Vamos a hacer el drop de aquí, nuevo. Me quedé corto, pero lo hicimos bien. Uf. La verdad es que muy bien esta bici. Se siente el agarre de los puños, de las llantas. Y por supuesto, la combinación de las suspensiones sí hace que esté pero muy sólida, ¿eh? Aquí sí no fondeas ni a golpes, ¿eh? O sea, con estas dos suspensiones que trae, la verdad es que ni a golpes. Está muy rica esta bicicleta.